លោកមនកាយវិជាចិត្តក្រាបថ្វាយបង្គំគុណព្រះពុទ្ធព្រះធម៌និងព្រះសង្ឃលោកមនកាយវិជាចិត្តសូមជម្រាបសួរបងប្អូនជនរួមភាសាកាផ្សាយរដ្ឋធម្មនុញ្ញ 12កន្លះ1កន្លះបងប្អូនបងប្អូនបងប្អូនជនរួមភាសាបារដ្ឋធម្មនុញ្ញខ្មែរដែលពួកយើងកំពុងផ្សាយនេះ ពលរដ្ឋខ្មែរតិចតួចបំផុតចេះមន្ត្រីរាជការខ្មែរថ្នាក់មូលដ្ឋានភូមិឃុំមិនសូវចេះឬក៏ស្ទើរតែមិនចេះទាំងស្រុងតើមានមធ្យោបាយអ្វីដើម្បីឲ្យកិច្ចព្រមព្រៀងសំទោសដើម្បីឲ្យរដ្ឋធម្មនុញ្ញនេះយកទៅអនុវត្តយកទៅគោរពនិងអនុវត្ត ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរបងខីស្រីហៀងនៅត្បូងឃ្មុំនេះក៏ភ្លៀងខ្លាំងណាស់ដែរតែស្រាកស្រានទៅវិញហើយឥឡូវនេះពួកខ្ញុំនៅវត្តឈើឃ្លឹមនៅឯស្រុកមីមុតឃុំឈើឃ្លឹមមកបង្រៀនអំពីនេះបងប្អូន បាទសូមបញ្ជាក់ថាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរជាអ្នកគោរពនិងជំរុញឲ្យច្បាប់អនុវត្តមន្ត្រីរដ្ឋការខ្មែរមេដឹកនាំខ្មែរគឺជាអ្នកអនុវត្តច្បាប់ជាអ្នកអនុវត្តច្បាប់ជំរុញបង្កើតនិងអនុវត្តច្បាប់ចោះបើទាំងប្រជាពលរដ្ឋដែលជាអ្នកគោរពច្បាប់អត់ចេះច្បាប់ទេ ឬក៏ភាគច្រើនអត់ចេះច្បាប់ទេសូម្បីតែរដ្ឋធម្មនុញ្ញនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាអត់មានចាំអីនេះឃ្លាំងនៅខេត្តឃ្លាំងនៅកម្ពុជាក្រោមក៏ភ្លៀងដែរបងតារាម៉ាយាទីបើប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរភាគច្រើនមិនចេះរដ្ឋធម្មនុញ្ញផងកុំថាឡើយអាចច្បាប់តូចៗ សូម្បីតែច្បាប់កម្ពុជារបស់ជាតិពលរដ្ឋខ្មែរភាគច្រើនមិនចេះផងកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសរត់តែឆ្ងាយទៅទៀតឯមន្ត្រីនិងមេដឹកនាំខ្មែរមួយចំនួនធំពាក្យរដ្ឋធម្មនុញ្ញនិយាយអត់ត្រង់និយាយអត់ត្រូវអត់យល់ថារដ្ឋធម្មនុញ្ញមានន័យថាយ៉ាងម៉េចទៀតបើយ៉ាងហ្នឹងសភាតើមានវិធីសាស្ត្រអីដែលធ្វើឲ្យរដ្ឋធម្មនុញ្ញអនុវត្តកើតសូមជួយ បងប្អូនជនរួមភាសាខ្ញុំគិតថាមានវិធីសាស្ត្រឬក៏មធ្យោបាយពីរដែលអាចធ្វើឲ្យពលរដ្ឋភាគច្រើនចេះរដ្ឋធម្មនុញ្ញហើយតែចេះច្រើនទៅគឺនឹងអាចអនុវត្តត្រឹមត្រង់តាមដំណើរការនីតិវិធីមធ្យោបាយទីមួយគឺពួកយើងជាប្រជាពលរដ្ឋនេះបើចង់ចេះរដ្ឋធម្មនុញ្ញគឺពួកយើងអាចរងចាំ ទីមួយគឺយើងរងចាំក្រមប្រឹក្សាធម្មនុញ្ញជាអ្នកបង្រៀនជាអ្នកផ្សព្វផ្សាយរដ្ឋធម្មនុញ្ញពោលស្របតាមរដ្ឋធម្មនុញ្ញគឺមានតែក្រមប្រឹក្សាធម្មនុញ្ញទេដែលមានសិទ្ធិបកស្រាយរដ្ឋធម្មនុញ្ញយើងរងចាំអីទៀតគឺយើងរងចាំអំណាចកំពូលទាំងបីឯករាជ្យនោះស្ថាប័ននីតិបញ្ញត្តិដែលមានរដ្ឋសភាប្រសិទ្ធភាពគឺជាអ្នកដែលចូលរួម ផ្សព្វផ្សាយអំពីច្បាប់ស្ថាប័ននីតិប្រតិបត្តិនិងអាចចូលរួមអនុវត្តច្បាប់ហើយផ្សាយច្បាប់ដល់ប្រជាពលរដ្ឋនិងមានប្រព័ន្ធតុលាការគឺជាតុលាការដែលនឹងបើកវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលវេទិកាសាធារណៈនានាដើម្បីឲ្យយើងជាប្រជាពលរដ្ឋចេះច្បាប់អញ្ចឹងតែយើងអាចចេះច្បាប់តែមន្ត្រីអំណាចកំពូលទាំងបីធ្វើយើងជាពលរដ្ឋនឹងអាចចេះច្បាប់ហើយគេមានធនធានច្រើនទៅទៀត ក្នុងចំណុចទី1នេះក៏យើងអាចរងចាំដែរគឺរងចាំប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយឯករាជ្យដែលនឹងចូលរួមផ្សាយអំពីរដ្ឋធម្មនុញ្ញខ្មែរចូលរួមជំរុញឲ្យអំណាចកំពូលទាំងបីមេដឹកនាំនយោបាយក្រុមប្រឹក្សាធម្មនុញ្ញឧត្តមក្រុមប្រឹក្សានៃអង្គចៅក្រមលាក់ចូលរួមយ៉ាងសស្រាក់សស្រាំក្នុងការ
ọp rùm sắp xài bọn đốt bọn đá đo dương chia bà chia bổ ruột. Tại nhóm số mình chạy tháng của dương cư cầm bông tại chô nớ chân năm bì bọn mà phải bầy. Của dương cầm bông tại chô chỉ môi nâng bà chai cả vật chia. Của dương cư cầm bông tại miên Campuchia đại chia bà tế đất nguồm tạm bài bà chia thập tay xế rây bà hụ bạ. Đôi chân nế bà bông bông chơ rơ bị thi xa rôn chăm. Bà bông thờ tại rôn chăm mà dân cần bị cao bằng cao rọt thòm nói chân năm cao sợ bày lâu đó vì bọn mà phải bày thả xam sập chân năm hay. Nhưng bà bông thờ bằng to rôn chăm tiệt bộ ai rôn chăm xam sập chân năm bàn hay. Bà nét khi mình chạy thác dân cứ gặp bông tại chỗ xa mai chân năm bì bọn mà phải bày. Đại rọt thòm nói chân bán cứ bán màu gọi lâu phim nè. Bà chạy cao bà chia nó mọi bộ dân ai. Sai nó mới bộ dương ai nì dây tôn mô khía sắp lưu xùm lên rồi bỏ mê độc nông nì dô bái chlai xlong khía bàn nhàng lươn. Và dương miên bà tế đại đặc nông tạm bài bà chìa thập tay dây rây bà hữu bạc đầy dương chìa bà chìa bà rốt cư miên tích nạc nông cá chô ruông giang sạ cắm khá nông chìa bụp hiếp nì dô bài xê tư cách bà thò. Hai bà miên tích giang sạ cắm chô ruông nông chìa bụp hiếp nì dô bài hay dương ọt chê chô bạp tay dương nâng chô ruông sạ cắm chìa mùi nâng nì dô bài chết nhàng mệnh. Chân vì miên nơi còn lệ tì bì tha của dương bất chí ai cho ruộng thua ấy cho bà bọt thông mà nói nhạc nó vọt bán hơi mình mên lưu tra tế bọt chia chân tiếng ở chế cho bà tế bà này thà bố rốt chế cho bà rốt thông mà nói bố rốt mình này thà nẹ đại gọt miên cả tập và cái cho ruộng cả bia chiếc mai của gọt bán đăng đầy hơi gọt ai chế bánh chay khó trơ con miên tiền cầm lang cài rồi bà con hơi dương mình ai ở con của mình từ tẻ dù bì chân năm bây chân năm cứ một cà bì chia tì chân cần lớp tì bì ní cứ dương chia bà chia bố rốt trơ tài chặt đám chân chi mà này anh từ bông ồn đấy xa tài khmai cứ chia bà tê đã thlop chụp nơi chung người bạc bạc chân ca đại dương ọt nì dế cứ ọt nì dế tầng ọt nì bù mà nè không lẹ mà nè khai rổ à. Bọn tế dân có theo tài báo nơi vị trí tắc chia bạc. Cứ dân chấp đám chân phim mà nè tờ công tài bê đại dân chấp đám chân phim mà nè tiết cứ kê chấp đám school dân kê chấp đám khơi dân hơi. Hơi cột chân nè xa lãnh chết cột công tế chân mốc cột công tài chấp đám phim mà nè tiết cột công tài chấp đám khai tờ chia nè tì bay rộp tì buôn rộp tì pram rộp tì pram muối chế rộp thòm nôn. Chân cứ dân thờ chấp đám riêng rất thòm mà nói đau luôn ảnh. Ai kia xa ai dô bì video đại bộ nhóm gặp bông tệp xài nè. Ai kia xa ai dô bì bài xài rộp ở rộp xa phía lạ. Tì bì, chọn ở chỗ bà bạc nó vọt dương thờ cho ruộng xài. Bây dương ở cho ruộng xài tế. Chôn đại bà chìa bì thuật nế cứ kịp xài giang xạ cầm. Kịp xài rương đá thua ấy ạ xa lờ thò. Kịp xài cái hiên bà mát đó xa ban cầm bùl rộp ở chia tha ta là cá. Hay cái hiến phương rương đại khó chụp bạp. Dương thời cho ruộng sai rương đại chiếc đầm nai ca nị tệ vị thi này chụp bạp bởi chăng ở chụp bạp ạ nó vọt. Bọn bọn tôi chụp mê khung cứ bọn bọn sai bị cầm sai thôi bởi chị biết đó bọn khung. Bọn bọn chăng tôi chụp tà la ca thơm sai một tí rư có chạy đồng đề ổng bí cầm sai thôi bởi chị biết đó bọn bọn tà la ca lạ. Chăng còn lực tí bí dương thời cho ruộng sai. Rồi sự cầm ở phía ngay nị đại một đó bọn khung cứ sự cầm ở phía này ca. Sai, rồi thòm nôn hay sai từ đó. Nét này hai chiếc bồi mũi, nét này hai chiếc nâng. Thì mũi cứ còn ở tục chiếc cháu sạp tại hời. Thì bì nó về đây nét này hai chiếc còn miên trong này đấng. Rồi thòm nôn chồn, miên trong này đấng cách bồn bình chồn. Miên sao xa mà thị bà nhà chồn. Cứ nét này hai chiếc nâng hơi. Để miên trong này đấng chụp bạp sao xa mà thị bà nhà ca mình bình chai nâng hơi. Để ai chùm rôn ơi rồi thòm nôn ạc nó vót tam đồng nơi ca nị tệ vị thị. Chân gần lưng thì bí cư ca chô ruộng nó không cáp sọp xài. Hay ca chô ruộng sọp xài ní. Bọn bọn ai sọp xài để luôn ánh. Một chỗ bài mới tiết. Bọn bọn thơ tè bằng cát. Tùm nẹ tùm nông chìa mươi xa rà bò rà biên. Đã chìa ẩm nạch. Tì buôn rà bò hương chìa bà chìa bà rốt. Ôi bố kê thơ tè chô ruộng xài. Khơi nằm rơ ca rà bò hương tha. Dường chong riêng rà thòm nôn. Dường chong riêng rõm sơ thôi. Chìa chìa rà bò tà la ca. Lạ chứng xa rà bò rà miên ấy kì rì. Có nhân cứ miên chùm lái phạm chùn đồ bù sắp hát sai chìa bì xe. Bọn rùa Scofield. Bọn sầm nàng. Mà bọn bốn nó miên ở rõm bẹp nì. Ở rõm tháng.
ta ở chỗ bắp rốt thông mình ăn vật dạng mạnh bởi dương chưa phô rốt đại chia mà chắc rốt thông mình ăn vật dạng phòng bởi dương ăn chạy thử phía chân phô rốt thông mái rốt thông mình ăn đại chia bắp cầm phu rốt bỏ chia ăn chạy thử ai một trầy phu một trầy khu một trầy mù là than sơ tay chẳng sông cầm tha lấy chạy sông mấy tế sơ phô rốt thông mình ăn đại chia bắp phô quạt mà khá bát miên phòng vô ăn miên sự phơi loạn thầm vào bồn chân nụm thời gian hay là phê có miên sự phơi loạn thầm một nơi còn ở che loạn thầm một nơi đôi ta phù loạn tu từ đây hay có phơi chia một trời ở che sẽ bao cầm phù được bao kiệt còn đặng nam phum dương đặng nam khom dương đặng nam sọc hai dương đặng nam bất tỷ dương ở che loạn thầm một nơi phong ta thưa ở loạn thầm một nơi ăn hoạt chẳng mạnh tranh bằng chuyện em เปรียบเทียบแทนแช่แช่ยืนคือเจียมาจ่าหลานยืนเจียมาจ่าหลานจังปูรัดจังบนไรจังมีดอกน้อมนั่นคือยืนจัดตกแต่งยืนนั่นคือยืนจังออกคะแนนนั่นเจียมาจ่าหลานแต่อาไว้เจอเจียหลานออสควอลออสควอลอาไว้เจอเจียหลานออสควอลหรือก็อันใดเคยอยู่อันใดเคยอยู่หลานหรือก็ทรอบเคยหลาน bên tai mình đang than lán đó vía vía tu này thì ấy đặt ấy prao dạng mấy prao nào na prao đời biếm na ớt đăng tổng bằng luôn ai chắc bây giờ đăng thơ đôi mà đây từ lan mà tới mục mà xong bây cả lan còn mình scroll po sầm bon lan còn mình scroll tu này thì là ba lan còn mình scroll ớt đăng tổng đôi tay bỏ chưa bỏ rót một đầy mê đặng lắm ớt chè rót thò một đôi hai chân ở rót thò một đôi ăn bọt ăn bọt em mình chân bà miên tục chân bồng bồn miên ở đó bà miên phải thằng ngô ngọ bà chân ở chấp bắp nơi sọ khám ai ăn bọt mình khát bà bỏ chưa bỏ rót khám ai ớt chè chấp bắp phía chân ớt chè xong bây giờ rót thò một đôi cũng thả lấy ai chấp bắp tôi cầm rót một vên đi cầm rút một toàn chấp bắp phù mà ba chấp bắp càng nghe phía phía chấp bắp tôi nên đi ớt chè bọn bọn cao hên tỏ ai lấy bóng ôm miên tục khẩn lũng bạc và hạ và hai lần rướng đi chùm chun còn nước phạm giảng mùi còn nước thì mùi bóng ôn vô clear ở mảnh mến như vô đào này dây ở ban đọc chứ nằm vô clear ở mảnh mến đào này dây ở ban đọc chứ nằm hai nâng bóng ôn cứ bỏ bùa kia sai đoạt thoa mà nó ở ban đọc chứ nằm ta mùi nát chia đọc nó sải nhưng chẳng ai rót thò một nỗi ăn hoạt nhưng vô tục khắc lùm ba ở mạnh mình ơi ơi rót thò một nỗi ăn hoạt mình cha nhà ơi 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 ba phụ rót một trầy mì đọc nó mình đừng từng vô mình đừng squal xong bây giờ cùng rộp sẽ phải ơi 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 đi chia chùm rơi thì mùi ta chân ruộm phía xá ông quý rũ u rột thoam tha rót thò một nỗi ăn hoạt một cà tê phù phù rót nâng một trầy ớt che cho bạp nâng ớt vô cho bạp nâng ớt đăng cho bạp nâng ớt riêng cho bạp nâng hãy nâng vô bê đọt nâng vô màu bằng riêng khỉa bằng đông bằng đa khỉa chai ủng lê khỉa sắp xài khi ông chê nỉ dế khi ông nỉ dế bằng nôn chê sẵn xế sơ xế lục phù nôn chà lê chà lê lục phù nôn chà lê chè xua bằng cà sầm nụ ở cháu nằm phì rót thò một nỗi lục phù sơ con bù cài đa tam phùm chuộc cả nạ ca mà ca hoạt chuộc bà sáng đa nỉ dế cho môn bà sáng bong ôn na ai này dây ấy bán này dây đằng che thưa tóc cả tá thưa tóc cả tá âm pi đoạt thọ một mình che thưa cũng nuôi chi với cha thưa cũng nuôi chi với cha là âm pi đoạt thọ một mình che sơ sê cầm nạp cạp khluông chấm riêng cứ sơ sê âm pi đoạt thọ một mình che cù rụp che thưa sơ là bạ cù rụp sơ là bạ bong rốt Scottfield bong chập đam prampel prampel quan thay chi thay chập đam bạc trâu hơi bộ dương vô phê bằng phần bọn hãy nếu cứ chìa ngay chạp đàm mình mến không đào đó phần bọn ngay hay chọt thì tại dốc bằng phần hãy cứ chìa ngay chạp đàm chọc bằng phần hãy cứ chọc ca chạp đàm đôi dương bọc rưu dần dương bọc rưu dương bà phê bọc rưu cứ bọc rưu bọc rưu bọc rưu bà bọc rưu một đoạn hay mình khay lang sò sò bà bọc rưu một đoạn hay mình khay lang chàng bà bọc rưu lang mình toàn hay thì đách khát mình toàn cứ thả sò sò thở thôi chẳng vậy ở đây người na và bố thưa đó đó tao muốn đó trong tập đăng mà na trong tập thưa na chưa nó muốn đó không tao đây nó bằng lừa ruột hết ai kê mà nói phù hợp được bị cái bạn
mình cháy bằng bằng lưu ruột cho mình cháy ấy vô sầm nuôi nó bằng ai cháy bạn kết thúc chơi nhá hai đây bạn kia mình chọn là dương kê cho bạn mình chọn là dương điên cho bạn mình chọn là dương vô cho bạn cho mình chọn cháy đấy vô bằng xu sầm nuôi để bằng kê lực đây bằng thầy đặt cho mình chọn cháy men cho mình cháy nó bằng lưu ruột nếp bằng này thầy xây đổi smart trong cuốn ấy nhá cũng là xây ý là xây ai ta vui chọc xuống phải ở trong cháy cũng đó là xây được mặt trong tháng bọn phật chữa đăng mê na xua nó hai đây ban chỉ khi mình chọn ở dương che cho bác nó ao để cho bác nó chết thả phật chữa đăng mê nhầm sai phim bao chiên niệm mật tử tao a chi niệm với ban được thế bà mình vô biển đi nông clear tại mùi bọn luôn clear là thấy là khổ khổ trường lô là ỉa lần này bọn ta sẽ nó khla là mùi hời nông khla là mùi thòm ra để khla bởi xì kìa chẳng ngồi khla tầm đau kìa xí á đi tiết nhầm tổ lập mà tùm nua bằng lốn sơ chạy chân chân nâng niệm mật rụp bè mà hạc sát cứ chìa niệm mật rụp chẳng mưa lại kìa bè mà hạc sát cứ trâm tài kìa niệm mật rụp bế hết cho bà kìa kìa chìa niệm mật rụp nông kìa tài mùi nó sẽ thế thá bà ông chìa nẹ thì ní ở đó xoan thông phần việc kìa con đáy chìa niệm mật rụp thì chẳng sở phía rôn biệt rác tung không biết ra thì phẩm môi thì phẩm phân là phải gì ta sẽ bị niệm mật rụp áo ta sẽ bị niệm mật nè biệt ra thì bày xe nó nè đi tiết tập lập mà bằng lộn bằng lộn khiêm sông mà chạy luôn thì môi sân à kia nè bằng lộn đường phóng nhưng cái lưu thì môi bằng ổn bằng ổn trong ở rốt hòm một nơi mình thả rốt hòm nữa nha chứ bạp ấy cái đâu được bao sọc không ai chẳng ỏi các bạn chẳng ỏi nụ ạ đồng vọt cứ dương ổng quê rủ u rương cho bạn ạ đồng vọt đọc chẳng hay đừng dương không prăng prai riêng đọc chẳng chai rôm lê đọc chẳng bôn dô đọc chẳng bôn đông bôn đa đọc chẳng prăng prai đòi cài đòi về cha chết tam lạc thập hiệp xã mạc thập hiệp để bỏ bộ miền rương mùi dẫn bọn bôn mình rước chống thuộc xua chống bọn to bỏ mở rô xong nụ bằng nôn vịnh bà bọn bôn mình trai xong nụ nế tế chống xong thuộc xua hay bỏ mà chơi chậm lại bằng đồn bình pro bằng ôn đặt trong pháp của lực làm giang đảm bay ở cho pháp an hòa ta thưa rằng mấy tiêu đoạt hòm lĩnh khai an hòa thưa rằng mấy cô chưa cầm lăng cho vương bẹp nè bằng ôn đặt tuổi sáy thì ta mà nhẹ các bạn này chúng đang thả bằng ôn phía trở về thế này cứ rồi vô ca nghĩ nè rồi vô khi đạp lui đạp máu ca nghĩ đập phong cả miến hay chiều ra cứ một tay nâng bộc lực cầm hôn bộc lực ong cái nâng cứ cả máu đi hái cứ cầm ro mà đập thế này không đặng không đặng không vô con nay còn không tập bom ôn mình nhẹ ná nữa rồi cứ mày rúp ná nữa ai chui sợ thầy bạn gặp toàn à toàn người là buồn buồn trả lời gì nhạc ở đường xin tục sân à lâu nít buộc trong nơi chơi club nơi nơi watch chơi club nơi ai sọc mì một khẹt cầm khẹt thằng bốn khumùng ผมแทนจะต่อผมได้ยูนได้จะต่อยูนได้ในกระบายในกระบายยูนเนี่ยให้บ้านมาศึกษาปีประชีพวัดขมายได้เจอบ้านยูนดังปีประเทศขมายเมาเหมือนยูนดังปีประเทศยูนในปีหัวปีนั้นคือยูนมาไว้โยอุปกรณ์ผมได้ท้ายคือมันเอาขมายตลอดตัววิ่งในดับบอลนี้นะดับบอลในช่วงกระพงเดิมนี้คือจะดับบอลแต่เพื่อใช้ในตอนนี้คือจะโน้ตไม่ได้หัวเชือกคลำนี่คือเป็นม้วนคือจะพูมวยโต้ tại mình phải chưa vọt xin bằng đây nè phùm nơi hồ sơ phẩm tây tứ cứ còn nơi cho phùm này chỉ mới duôn hay có hay duôn thả tập đây nó chỉ tập đây là bao duôn tới duôn vậy mà tại tam phất u có thả tê cầm nát ca chia thì tam bò thấy có phép còn nơi bây chờ nó nắng cứ nơi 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 sống ở tê sống tôi nơi khum ở tê đi nơi mình một đá bằng đây nó khum ở tê đi cả lời bà đây còn màu này hài đọc làm hài đọc hiện làm hài ôn vị chất prang prang viên cho bà hơi chạy đồng lệch nít nít cư chi đồng lời đẹp ô thà tôi chơi bóng ôn cùng rung chấm nổ na tèo ồ nó ôn vị chất nó chân kêu miên tầm nuôi thì gì chân luôn thì ta ê kêu miên cổng vó khăn na ôn thầy ấy cho bà ăn vật là mấy bà bố đặt nó muốn đầy ọt nó riêng cho bà ọt chạy cho bà ọt dưới cho bà phòng thám miên chùm rơ thì gì chùm rơ thì bí cứ tròn thả chạp đam bị bóng ôn đại chỉ nhận bảo rằng nó cứ chập đam một kế chập đam bị bằng nôn một kế chập đam bị ôn ôn phô sập phò một kế chập đam bị dương mà nhận một kế dương chập đam bị thua anh chứ nhận đại bảo rằng thà chấp bắp anh là vợ cứ nhận nâng cứ chỉ nhận chập đam vô chấp bắp nâng vô mà để dây một kế
Cuộc sống tại sao lại vô khơi là chấp pháp cái công viên và đi cái tục cho sản tập nam đường anh bạn chấp âm để gì riêng kẹt ở đây đi Chim riêng phải than. tại phụ dương sống bạch hả bà cà na dương mình cho luôn chui chia tế chia rồi bao dương bạch hơi mình ai vô một mình thì hơi chia rồi bao dương đi prao cầm lăng bay mình sẽ nhà mình sẽ xia mình sẽ cho làm cái căng bà đăng mình sẽ nhà bò đi đại biên cầm lăng sẽ cái cầm lăng vô thiê cầm lăng để vô bay cầm lăng hệ đăng thông phụ kê miên cầm lăng thôn thiê mưu phụ kê khăn tiền nguyên cũng sợ bài bàng có vấn đề à là bao đại kê sau những như cứ cho bạc à là bao đại chùa dương sao kia chỉ mỗi phụ kê cứ cho bạc là bao đại phụ kê mà ai khăn những như cứ sơ là sao mà thị nương phải nhà là bao đại phụ kê để mà ai khăn những dương dương ai xem ai cho mỗi kê bàn cứ dương phá tòa là cả đàm bay đang tìm tìa tỏ bà chân đo sử dụng tì vi bằng nghiêm bồ rà tư bù tay ôn nạt nì tà lục ôm nẹ minh nì vọt nè khám mùi nì vọt mùi nì rọt thật mùi nì rọt nè nè nâng ai nâng ai sẽ phía đằng bông bồn chẳng bông bồn chẳng ai rọt hòm nó ảnh hoạt bông bồn ta bông bồn chắp bị khuôn anh tử bình châu nơi trong đấy đang rọt hòm nó châu nó nông khu ba bông bồn đòi cai về trái chất bình châu rọt hòm nó trong đấy đang chắp bạp crom rọt về đi crom bồn toán chắp bạp phu mở ba chắp bạp ca nghi chắp bạp bì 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 chắp bạp crom sơ lạ thỏa vì chia chỉ vẹn đọc bằng một đầy phu một đầy khùng cứ bởi châu đọc luôn bằng ổn một đôi bằng lôn cầm bông phư đôi bằng chia đợt thi cầm bông tẹp kết bị gà ràng nà chân bằng ổn không phân bị khuôn anh tư ní cứ bà này thật bằng ổn gì khám ai đọc với bằng ổn không bằng riết mình bàn đọc khám ai chẳng lại thì bấy thuốc yếu mấy ao cho bác mình nâng ảnh ngọt bằng ổn chân hùng phía phạm cứ phụ dương tao sẽ chạp đáo phụ dương phụ rọt ai cả tạ niệm thôi chia mà chắc sẵn lạc nhọc mình mến chia nhạc màu cho lụa tập thân ám hai lượt tay máu tha khuôn ban bóng pinh cắt tạp vào cái tế mình mến tì cả bà chắc nhọc hai lượt tay ní cứ chia sức tì ca cho lụa tập thân ám plách lượt mà điểm đáy hai an thạc khuôn ban bà chắc nhọc hai mình mến chia ca bóng pinh cắt tạp vào cái tế cứ chia sức ca pra sức biết thạo bằng pin cả ta bằng cách cứ trâu tay thuê tam cho bạc trâu tay ca bìa cho bạc không một tí ho bìa sức nâng cả ta bằng cách thịt miền bóng ổn xong bây đến mật phẹt là bọc nhóm cứ chỉ đoạt lấy khá đá ca có xu mùi a xâm lạnh anh thuê đo là đoạt lấy khá đá ca xâm lạnh anh khoan đọc ra bìa anh chân đọc ra mình trấu cho mình phải đảo đi cho mình dễ đi mùi bóng ổn đi a xâm lạnh không còn ra mà sao không nào riêng lại chỉ mùi khí riêng riêng bạc nhà bạc chỉ mùi khí à sầm lăng cái thu chi đoạn lấy khai được cả hỏi quạt tha quạt bán bầm pin cả tạp cái biết tha cả tạp cái cứ chỉ cái ca đại trừ đại thu đòi khán mân bàn cả tạp cái tới mới biết năng làm mình có giá to po trường ngô cả tạp bẹ có giá cho trường cho cái ca nghĩ đại trừ đại thu đòi mình ai khó khăn hỏi bà nông này cho bà biết tha cả tạp cái ní đòi khán mân bán so tạm cho bà là mơ cho bà mân bán này ưu tiên họ dương bạc lan bạc mà tô rừng phương đồng nào lượng lần đơn giọt mẹ ta chú bạc bảo dương chạy ở mà nu nó lưu không tật lấy mẹ ta và căn trăm được cái phí cứ bảo căn trăm bà cả na dương bạc lan bạc mà tô dương tới bấm pin cắt ta và cái nhựa bạc luôn cứ rau trái bảo căn trăm ní hào thạc cắt tập được cái ca đại tới phương hay phương trang cho bạc đó là phê sứt mình sứt rồi chia bộ ra khai miên sứt đào hảo miên sứt phơ đầm nào miên sứt bầm lạc gì hay cho mấy khi ông mình đào bàn ọt mình đã có bàn bộ chức sứt khi ông ọt đào giống chỗ bàn anh đang bàn hay cho một khi ông mình đào trong rột rất thơ rất tầy rất tầy bộ vi chứ sứt cho khi ông ọt đào xong đi đây tầy mình anh đang hỏi chứ sứt bỏ chào nếu không có bà thọ một linh khám ai, nếu không có bà cháu bà chia bố lạc khám ai, group group để mình ảnh dụng bị đọc bằng bánh chạm đang tới miên sức cho ngũ bà cháu, miên sức cho chú mô ở kia bà cháu đó. Sức. Chẳng, bởi miên sức bà cháu, dương ai mình tự bà cháu bà này? Bạn. Miên sức cho chú mô ở kia bà cháu đó, cho bởi dương mình tự bà bạc mình tự cho chú mô bà này? Bạn. Nâng hai hai là sức. Bác cả ta bác nhà anh ở cho chú mô cục cho bà lấy. Miên tô xa lên bình đây cho phải lấy nó.
Anh cứ chia cả tam cảnh, chia cả rạn này cái gì các bạn, cả tam cái các bạn, cả rạn này cái gì các bạn, bong mà nà kèo, có rố nó sẽ cả rạn này, có sẽ cho chẳng cho cả rạn này cảnh, rồi có cả tam bẹ cảnh, kia pi nắng lâm sao với của môi này, chung xem một bên cho, chân bong ôn chân luôn thì sao, ôi sầm lạnh nhai à sầm lạnh. Bọn chúng nó mình nên chia cả ta vào cái tí khi ông ban bằng bên cả ta phải chung chia bộ hỏi ọt miền cả ta phải hạ đặc bằng bên sức chia bộ loạt chung hỏi anh ban vào kiện tế bực chung chia bộ loạt nế sài sài nhạc sài nhạc bộ lọc co nhạc mà có chung dễ bộ chung chung này đang vừa sắc đuôi sắc đau nì dây chắc mình mình trở mình mình khấu thì khấu được nên chắc còn nãy mình cua và can nế bộ chung liên tích ai cho này ai vừa đò loạt này khai đặc khá còn là kiện thật cả ta cái hình sức nó xây mình trở ai là sầm lạnh khí nhôm đứng thưa bờ đập bay xa chật sơn cài lô sơn sợi ỏi ắt sợi ỏi phụ mạc khí nhôm mềm khí nhôm mình chọn sợi ỏi đi tụ bây giờ mềm phụ mạc khí nhôm còn cho mình sợi ỏi đây vì buộc khí nhôm bán đang than nhẹ cầm bông thưa ấy nhẹ cầm bông bằng phanh phía xa cái máy nhẹ men chế tân át thưa ở phía xa cái máy này gì khó rồi còn nhẹ men chế tân át ha ca bắt nhót kia cả ta một cái mình nhẹ trong vào vô luôn chẳng nhẹ men chế tân át chẳng mến nè bông bồn chân ở mấy mấy tiếp bấy cứ đám bấy ấy chắc bạp khám ai ăn hoặc lúc ra tài dương chìa phụ tới bằng pin cắt ta một cái bạc luôn so tạm vào thông đến đây là thầy thả ông bị cả này cái rộ bọc vào và chìa phụ đoạn ai một rây nó mới đọc là mấy con miên cả tạp cái chai nữa không chắc bạp một rây phút miên chắc bạp một rây phút một rây khốn miên chắc bạp một rây khốn sau khai bằng chi cơ xuống tiên đây cả cả nạn rây tổ la cả cao khám làm chi về nhá tổ la cả nó bộ thố của Pool, Samacha Prince Virat, the Piku, Sotamin Katapoke, Sose, no trap of Hoki. Đi hỏi hỏi thả cả thua ở bạn hoạt vì ớt rung chán tì vì trời cài dương chạp đám phương chìa phù hoạt ai cái tạ niệm mình thả phạm chún bây giờ phân năng cho chó khách mình về chúc thầy khối thầy đam mê bồn bồn này cái cắt to video bồn hồ dân đó bây giờ lưu thương bạn à tớ lắp tớ chắc dùm nuôi bóng lôn sân sở phía bóng lôn màn xua thả ở da nị mất tớ rút con tay nị mất tớ rút bay tớ chia tớ phía nia thở hình khăn ông lỡ bà thầy mùi xo khăn ông biệt ra thầy mùi xo hay đã với vô đi mất rút tới thì nia để mình chắc đi mất rút ai thì nia ba đấy hay bằng luôn đấy đấy mà chắc sầm nua và phía chú an người ta được chun bằng lên bóng bồn chân rôm thế xa cứ miệt ra phạm bấy này ai cứ xa ra thom lên sầm nua rồi bỏ bằng luôn á nó không chung phu phí phí miệt ra phạm bấy ông phí phê mà sạp đang nói chuyện là mình dẫn hãy bạn rồi ăn ở bóng phôn chứng khi em bạn bạc nơi không ngoài chân ăn học rắm ở xâm tố bạc nơi không cảm chí bạc nơi không cảm vị trí rốt thua mà nói nhỉ chẳng nịch mà đóng tiệt khi em bạc nông tù được sắp đáy cảm vị trí rốt thua mà nói nhỉ bóng phôn bóng phôn này đại cảm khi nị ba nó không tu sập đại được bảo bằng phổn rùa về được bằng phổn căn tu sập tới nát trong mơ miệt ra nam mũi có bạn đại hay về được bằng phổn đăng thà bịa nâng miệt ra nát cứ bằng phổn ai cho nào còn lại nị tấu cứ lâu nị miệt ra đại phong lôn xua nâng cứ thật nào miệt ra phẩm bảy chứ nhưng chỉ lệ phẩm bảy chứ cứ cho một đoạn miệt ra phẩm bảy này chung phù pí tí pí âm pí bềm hạc sạch miệt ra phẩm bảy พระมหากษัตริย์พระองค์ทรงជានិមិត្តរូបនៃឯករាជ្យជាតិនិងនិរន្តរភាពជាតិព្រះមហាក្សត្រទ្រង់ជាអ្នកធានាឯករាជ្យជាតិអធិបតេយ្យនិងបូរណភាពទឹកដីនៃប្រជាជាតិកម្ពុជាទ្រង់ជាអ្នកធានាការគោរពសិទ្ធិ นังสิไรเพียบระบอบประเจียบุรุษนังกากรุบสันติสัญญาอันตรายเมตตาปมใบเอาไว้ได้ขยมยลบองปอนจนรวมเพียงสังเพรียมหากษัตริย์คือตรงเพียงนี้จะเลือบุรณะเพียบอัธปไตยเพียบเมนบันไดทับประอังโยก ประกายระบอบพระองค์เตอร์ที่นิเตนี่ประสันบาบองบองโลนหรือกับบองโอนจนรวมศึกษาอ่านในจุ่มฟูตีปีอัมปีแปรมหากษัตริย์
miền chấm nói muối đại ban bánh chè chấm chấm sốt mỡ sơn á buộc cho mặt tuần này chạm mét ra tầng ọt thì cứ chộp chộp xong chạm bản tay cứ miền mét ra mùi tiết cứ bánh chè đại nhóm cất thang rồi cả tuần khơi đi chạm tay tết kiểu bao sai giúp tay mặt đó nơi trăng chấm nói tháng bia mà hạt sát trong thì nia tờ lơ bồ rạ nạ phiệp tật đấy thì nia tờ đà thập bà tay phiệp สถิติหนึ่งสิริเพียบที่มุ่ยคือมันเป็นพระองค์โยกกายหรือว่าพระองค์เตยที่เนี่ยที่นี่เต้ที่ปีก็มันเป็นโยกเงียธาจิตเปรียมหากสัตว์เตยที่เนี่ยได้ที่ใบคือในขนมไอกิสารถทอมนุ่นบานไปเจ้าทางเปรียมหากสัตว์ตรงปรติบัติตามรถทอมนุ่นจึงสอบเป็นเจ้าทาง ตาเปรียมหากสัตว์ทมเจียงรถทอมนุ่นหรือก็รถทอมนุ่นทมเจียงเปรียมหากสัตว์บ่าเปรียมหากสัตว์ตรงปรติบัติตามรถทอมนุ่นจึงมาตรงปรติบัติตามรถทอมนุ่นยังไงครับเปรียมหากสัตว์เตรากรุบรถทอมนุ่นจึงนี่คือเจียการโจรมที่เนื้อมวยได้ตรังถ่ายยังเถ้าเมื่อเคลียร์อ๋อท่าคือเนื้อแต่รถทอมนุ่นจีเนี่ยที่เนื้อแต่เลอ บูรณะเพียบตึกได้ที่เนื้อแต่เลอไอกระดิ่งที่เนื้อแต่เลอสถิติไรเพียบบ่มันโดยเฉพาะเจ้เกมันใจในขนมจุ่มปูตีใบมันปิดตึกนังกะรนัยยะไก่เนาะแต่สถิติไรเพียบรบบ่ประเกียบปูรอดแต่ที่เนื้อดาวนายกับปูแต่ใบให้หนังเมียนจุ่มปูตีบัวในเยื่อเรื่องบูรณะเพียบเยื่อเรื่องถ้าปไตยเพียบในเยื่อเรื่องเธอลบเจ้าในใจตรงเป็นสิ่งสัญญาแต่งลายนาได้ข้อจับคือสแต่รอดทอมมันนุ่งจีเนจใจจึง บ่าประอังกรบปฏิบัติบ่าเปรียมหากสัตว์กรบปฏิบัติตามรถทอมนุ่นบ้านในท่าประอังคือมันเต้าทวนเอาอำเภอเตียงลายเตียงพวงได้ประชังจมวันนั้นบนหน้าเพียบตึกได้ขมายประชังจมวันนั้นสถิติได้เพียบมากพวกรถทอมนุ่นอัดบ้านเซคลีธาเอามีการลุยเจียดลุยเจียดหรือก็เอาลบสถิติได้เพียบเต้เมียนแต่รถทอมนุ่นจมปุกจีบใบในยามพิสัตว์นังกะในกัจจวัตรประเจี๊ยบปวดขมายจมปุกจีบบัวในยามปีกาที่เนี้ยแต่เลอบนหน้าเพียบตึกได้ขมาย จุ่มปูกตีบัวในยามปีกาที่เนี้ยแต่เลอโบราณเพียบตึกใดขมายละจึงนี่คือเจียกำนันระบักย่อมในขนมจุ่มน้อยเนตราปรำใบฐานมันเป็นประกายประอังจีเนตเตอร์ที่เนี้ยแต่เลอโบราณเพียบตึกใดเจ้คือประอังกรุบตามรถทอมนุ่นกรุบประตับตามรถทอมนุ่นจึงมีในท้ารถทอมนุ่นหนึ่งไอ้ได้จีเนตกาเปียที่เนี้ยแต่เลอโบราณเพียบตึกใดขมาย มันบางผลิตบางมือมันจะถึงดวงดาวอ๋อหนึ่งดาวด้วยโอ้มันบางคืนได้เหรอโอ้นี่บางโอนนี่บางโอนเคลียร์ได้ขยำจังมันจะเติมเติมบางโอนได้เจียจำลายหรือบอกขยำทางคือเปรียมหากสัตว์ตรงปรติบัติตามรถทอมันนุ่งหนึ่งตามลัทธิปรอจี ปรอจีทับปไตสิไรผูปะโดยเฉพาะบ้านเจียจำลายดอกบอกขยมถามันเป็นประกายดอกบอกประอังจีเนตเตอร์ทินีเต้ปนักคือรถทอมโดนเต้จีเนตทินีที่ซูโรมาจากสมนูนังแจกที่ทอมมาด้าเนี่ยฉลายเปิดมาจากสมนูซัวจังไอเนี่ยซูนังบานสนับนี่ตีมวยการะโกรบเนี่ยโกรบเนี่ยซูที่ปีเนี่ยซัวถอยจำสนับเนี่ยฉลายได้ปลุกใครโกรบเนี่ยฉลาย ที่ใบเนี่ยซัวกูมีนโซเจโปลิที่ปลัวเนี่ยซัวเราจะใช้ไอ้มูลจนโดนเนี่ยซัวเราจะตัวจำไล่ไอ้มูลก็ไอ้ใบไก่นู้เนี่ยใช้ได้ใช้ไอ้ตะเพี้ยใบอ่อนลิงเบอร์มุกเนี่ยในนี้คำค้างนั่นน้องคำค้างความมาดับเนี่ยกินกินอะไรเตยเตยเนื้อเลยมวยเงี้ยเนี่ยใบจะปีบัตรเห็นไหมโอเค มอดตะบงไล่ปีดอกไปจับได้ยี่ไม่รวมโจ้ให้ได้มวยเห็นไหมไม่จะมอเคไม่เป่าปีเพลงเกมเพลงปีแองต์ตัวจิ้มมอดการตอนนี้ขึ้นเพจปีมอดครั้งนี้มวยค้ามวยโดยเฉพาะโดยเฉพาะอะไรด่าแล้วจะมอดได้มวยไม่อัดอยู่เห็นไหมหนึ่งฮาร์ดานมอดอย่างนี้ว่าเขาเกิดอะไรบนดาวหายยมส้มชายสมนู่บังโลนปีศอกไปแหงเมาอาจเดินจนเพียคลุนแต่สู้ท้า เมตตาปีเมตตาเมตตาผมใบจมปูเปรียมหาสัตว์สเสธาเปรียมหาสัตว์คือเชียนิมิตสรูป
ក្នុងរបស់ខាងក្រោមសរសេរថាព្រះមហាក្សត្រទីនេះទីនេះសន្តិសុខសន្តិភាពអធិបតេយ្យមរណភាពសិទ្ធិសេរីភាពឯទីនេះក៏ទីនេះម៉េចបើខ្លួនឯងត្រឹមជាព្រះអង្គត្រឹមជានិមិត្តរូបតោះក៏ចំណាំទី 1 ពាក្យថានិមិត្តរូបគឺជារូបដែលត្រូវបាន គេទុកជាតំណាងដើម្បីគោរពដើម្បីស្រឡាញ់ដើម្បីបូជាទុកគោរពស្រឡាញ់បូជាបូជាមានយកទៅបូជានឹងនៃបូជាប្រយ័ត្នយកទៅដុតមែនទេអ្នកមីនារីបូជានឹងបានន័យថាដូចការថ្វាយណាយើងយកផ្កាឈូកយកទៅថ្វាយព្រះយើងហៅថាយកផ្កាឈូកទៅបូជាព្រះវិញ្ញាណពាក្យថាបូជានឹងគឺគោរពដោយក្តីស្រឡាញ់ គោរពដោយក្តីសោមនស្សរីករាយដោយមេត្តាករណាមូទិតាឧបេក្ខាបងណានភិបបងកំសឿងអញ្ចឹងត្រេទី 1 ចំណុចទី 1 ថានិមិត្តរូបគឺជារូបតំណាងដែលតំណាងឲ្យការគោរពតំណាងឲ្យជាទីសក្ការៈតំណាងឲ្យទុកសម្រាប់បូជាហើយចុះបើព្រះមហាក្សត្រគឺជានិមិត្តរូប ចុះព្រះអង្គអធិនីធានាដល់អីខ្លះមើលធានីអីខ្លះមើលអានសូមឲ្យសុភីអានបន្តិចមើលសិនមេត្រា 8 ណាបងប្អូនព្រះមហាក្សត្រទ្រង់ព្រះអង្គទ្រង់ជានិមិត្តរូបនៃឯកភាពជាតិនិងនិរន្តរភាពជាតិព្រះមហាក្សត្រទ្រង់ជាអ្នកធានាឯករាជ្យជាតិ អធិបតេយ្យនិងបូរណភាពទឹកដីនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជាទ្រង់ជាអ្នកធានាការគោរបសិទ្ធិនិងសេរីភាពរបស់ប្រជាពលរដ្ឋនិងការគោរបសន្ធិសញ្ញាអន្តរជាតិតោះបងប្អូនចូលកន្លឹះទី 2 ធានាយ៉ាងម៉េចមិញនិមិត្តរូបណាអាយចចចយកនិមិត្តរូបមកធានាយ៉ាងម៉េច ไอ้จำนวนชาวท่าเทนี่ด้วยระเบียบนะคือจบบรรทัดที่มวยดำใบบังการฉบับเจงดำใบสอเซฉบับเจงดำใบประกาศเอาฉบับปราบปราต้าโนนาเกจีเนลายเปรียหอสเลขานาเกเนสิเนย์ไซน์เนสิเนย์นานาเกจีเนจอหัดเลขา ภาษาสดายชาวท่านเนี่ยนาคือจะเนี่ยลายเปรียหัวสเลขาลายคือกูเปรียหัวใดหัวหัตถานหัวภาษาสดายเปรียหัวเลขาคืออสอเลขานั่งจะเซจิอสอเสนีแต่ฉบับอย่างลายอย่างรถพอมนุษย์ใดแก่รถพอมนุษย์สารือรถพอมนุษย์ เจ้าฮัทเลขาคงเกิดโปร่งเปลี่ยนสันติอุสัญญาเนียนีระเวียงขมายจมวยบอร์เตสลบจาวหรือก็แก้ไปฉบับเต่านะจีเนี่ยที่บางไฮก็บางไฮเลยชอบบอสพีนก็เคยแต่หายยุฉลาดอ่ะเนาะอืมเยอะละยังมันตกไอ้บางปนบานฉลาดตัวนี่อะไร อะไรเกี่ยมก็ในโยตามไหนจะปาไปบองโอนเมื่อแต่ปปนังนะคือเมตรากาวสบใบบองโอนบานเป็นเจ้าท้าฉบับได้รอดสะเพียบานอนุมัตินึ่งปลดนึ่งปลดสะเพียบานปีนัดจับสับกรบรวยหายหายตรึบานเปรียมหาสัตว์ตรงลายประหัวทะเลค้าปรอกะเอาเปล่า จ้าจังเนี่ยเจียเมตรากาวใบเป็นเจ้านี่ขวัญเจียที่ฮอตเตรดีมวยดิบองสไรลนเอ้ยจนรวมเพียสาวเอ้ยเปิดดับบองปนอันจอนยุลปีตาถิ่นเดียถิ่นเดียบานิธาอย่างไหมพระองค์เจียนิมิตรูปเปียนิมิตรูปนั่งไงคือเปิดดับพระองค์ลายพระหัตถเลขาบานิธาคือเจียนิมิตรูปในการถิ่นเดีย ត្រូវហើយសភាជាតិទីអ្នកព្រៀងជាអ្នកអនុម័តព្រឹទ្ធសភាជាអ្នកត្រួតពិនិត្យ
cái não đoạn bay chỉ nhạo vô prom lạ sẽ cái đó con tay bảo trang ở việc khai chụp lời ca khai ở tôi chụp lời chụp bạc khai ở tôi chụp lời loạn khai ở chỉ ai cái sao đó bảo chết mùi bật đèn hạ sát ọt bàn ca ấy thì chẳng hay bạn chỉ cái tròn của ông bao bảo ông bẻ chuôn rồi có bảo ông sau thì vẫn cốt rồi có bảo ông miên cua sai chưa bằng toán tha ọt vì bảo ông tới cái thời miên bảo một con rót đây thì chấm luôn bảo ông con tay bảo một loạt đúng mình ai thôi chuyện này mất rượu bạn đấy con tay thôi chưa bảo một loạt say thì cái prá biệt bảo một loạt say thì chúng luôn này mất rượu anh đang quên đi tục sần con tay cọt tục hài cọt cọt tục cọt tục hài con tay chẳng hỏi nữa ở giờ là biết thì nia bạn làm ấy bảo ông cứ thì nia đó là thao bà tay em phía bảo bảo khám ấy cứ tam rồi dạ cả lại bảo hà sa lê kha sần nhây bảo ông nó bảo lộn bảo là bảo ông bảo tháp tra prach ấy trong lược đồng cao một tay nát lược khoạch bảo bảo ông bật tháp tráp hai thái trong tổng lẹ một tay nát lẹ khoạch từ xa tới bảo hòa xa lê kha bảo ông trả xa rách nâng hai nì mất tử rụp ý nì mất tử rụp nâng ớt mềm lại ná bát nâng ca đây sau kia chun mê tra cao sở phi ở mạnh mình cao bảo mối mê tra cao bay ở mạnh mình khoan là kia thì họ mối bằng chạy hả bọn ông mình bên chỉ nhận mình ông nại o so ông nó ra chó không ca ăn mà chắp bắp cái bài chắp bắp con tay bọn ông chỉ nhận lại của họ sẽ lấy khá đúng hai ni mật rụp là bằng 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 lồn ok một cái họ thì pì tre thì pì cái này mới nhận thì nia chẳng mấy thì nia đường tật này bà ca na miên bò đây na màu chiên piên thưa dòng kìm nhận lại bọc ca ấy thưa dòng kìm cứ đem hát sạc nhận bọc ca sa tha to con chào ơi lược thoát từ cà phê tận đây dương lược thoát từ cà phê tận đây dương trâu hai từ mưa chấp áp khơi để dụ đặt đây rồi có đặt phía chỉ nạn ở mặt ai cái sao nâng con tay nhẹ đây bạc ca thả ở lược thoát từ bay chỉ môi xiêm rương bạc sát ra về cứ bẹ mò há bẹ mò há sát nhẹ đây bạc ca sinh ra thôi đồng tiền cà phê tận đây đi hỏi cả thiên nhiên rương bồ là nạp phía tận đây mà sao mình bỏng lôn chỗ nó khơi như đường nặng bỏng lôn chặt lại nó là chọp hỏng đàm bây có mọi phần lịch nó chặt lại chọp sạp phía chiết ọt chỗ sạp bài xạ lô mơ mơ ọt nơi mục phía mà hạc sạch phía mà hạc sạch mình từ tù sổ phía mà hạc sạch mình prôm áo ý đầm nàng riêng màu phật tật sầm bọt hay sạp mục rồi ông và ông đào chảnh hay bảo ông và cá tham mình từ tù sổ đi rồi sạp phía năng nọ chà mơ mơ chân mà ôi lùi khai cháy hơi đưa có ôi lùi tới lục hôn mà nạc cháy bài chân ôi lục hôn mà nạc cháy lục hôn mà nát nâng trò cầu hôn thì nhẹ xong chân tay bảo chân ban này thạm bảo bảo không cả đấy bảo không cả đấy làm hát sao ở tổ tôi qua cả nạn đoàn đấy thì mày ở tổ tôi qua ở nơi một chấm phu mà hát phía sạch ở miền đoạn sạch phía và cả chấm phu làm hát sạch thì sạch phía chia chia sạch phía không sạch bạc chà mơ mơ chân ao lôi lục hôn sáng lục hôn mà nát cái nạn bạc rồi chân cái rứt có ai lôi mà chạy bà ơi lôi mà chạy luôn ra tại sạch phía chia chia sạch phía đây và cả một làm hát sạch hỏi chẳng tuôn tìm ra sát nị mất rút nóng ớt chan chè phá cứ khám ai rủ ớt chè phá khám ai rồi liền hay nà khi đã phá cứ phô loạt nhạc phá ra mạng sát tay bà phô loạt bằng phá ra mạng sát cả nạ bạc đài miên bấm nóng rủ lý khám ai chỉ nhạc phá ra mạng sát cả nạ bạc lại chạy một máu chê ra mạng sát một chút đi sau đây bần tố ra mạng sát một chút đi vô kì chăng ở khám ai sọc phương sạch hay nè bây giờ khai sáu phương cách dương ắt phá ẩm nái luôn này nè không phải làm hạt sạt nè không nuốt niệm mật rúp nữa dương ắt phá làm hạt sạt đi dương mà buông cái này chỉ lại tìm mũi dương phải mặt luôn này buông nông đoạt hòm một đứa sẽ xây tháp rồi ông chỉ niệm mật rúp niệm mật rúp rồi bao dương đôi chỉ mà đại ở phong dương chỉ niệm mật rúp rồi bao dương hay dương chỉ mẹ luôn này chỉ niệm mật rúp luôn này mà là nắng tìm mũi cái chỗ tha bu cho ấy ban chỉ chỉ mẹ luôn này chỉ ở luôn này không đoạt hòm một đứa làm hạt sạt chỉ niệm mật rúp rồi bao chiết dương hai ta bẻ đi chia là chạm cam mà chia hai đấy đã bẻ đi chia vì buộc bật tay miền tây à kẹt đi chật tụt hai đã mấy bạn chơi hơi dương hạ kẹt đi chút từ từ dương miền tây nó sọc khéo vì buộc bật tay miền tây thế đấy họ thì vì bây giờ dương ắt ra bẻ mà hạt sạt bộ à trao nuôi chiết ra bẻ mà hạt sạt ao sợi nhảy cắt đầy kì à trao nuôi chiết cho cái phong viên sơn thị sơn nhà và bình bình thay cắt tức cắt đây cắt đây cắt ra công tích ở phù ở bầu dương nghe chưa về cái bẻ mà hạt sạt miền nam nát vậy tiệt pramahasat chi ni mật rup pra ong cham ta lai pro hasale kha rưng atthapathai ti
ព្រះអង្គចាំតែប្រកាសសង្គ្រាមដើម្បីការពារទឹកដីទេតែអ្នកដែលរៀបចំឲ្យព្រះអង្គប្រកាសគឺគណៈរដ្ឋត្រីគឺរដ្ឋសភាឃើញទេតើពលរដ្ឋប្រើព្រះមហាក្សត្រតាមវិធីណាកំពុងពន្យល់នឹងហើយបងសូរ៉ូកំពុងពន្យល់ហើយបងសូរ៉ូធ្វើបាបស្រូននេះមើលមើលអធិបាទជួយឆ្លើយមើលពេលដែលបងសួរថាតើពលរដ្ឋប្រើព្រះមហាក្សត្របែបណាបើបងនូនក៏សួរ นิมิตรูปให้ខ្ញុំកំពុងសភានក្នុងស្រូនកំពុងពន្យល់ហើយមើលបងកំសឿងមើលបងរោរោកែលថាគាត់ស្ដាប់មិនបានមែនតើខ្ញុំកំពុងពន្យល់នេះតើយើងជាពលរដ្ឋប្រើព្រះហាក់ថាបែបណាមិញខ្ញុំពន្យល់ពាក្យនិមិត្តរូបនិមិត្តរូបគឺជារូបតំណាងដែលយើងត្រូវគោរពបូជាយើងមិនអាចរំលោភព្រះអង្គយើងមិនអាចជេរស្រីបន្ទោសព្រះអង្គព្រោះជានិមិត្តរូបរបស់យើងយើងមិនអាចជេរមិនអាចខ្លួនឯងពុកខ្លួនឯងទេទោះបីជាមិនអាចពុកយើងអាក្រក់ប៉ុណ្ណាក
ai chia bên cho niệm mật rùa của ai như thế niệm mật rùa cứ miến chiết sát na phàm hạ sát chiết sát na phàm hạ sát chiết niệm mật rùa là chiết chiết niệm sát na phàm hạ sát đây dương hạ đạo ba và chân án không ừ nó năng buổi thì pi hai đạo mấy ban chia pro ông âm miên âm nai phong mấy cái thứ này tha pro ông âm miên âm nai cái ta pro ông chiết niệm mật rùa hai đấy lại pro hoa sa lê kha bao pro ông mà nai pro hoa sa lê kha đấy chấp bắp ấy cái nào vô chỉ cam mà nè họ ni dây đứng đặt nô ca tu ba pro ăn mân tổ tu squal rót hà phải ba máy mân tổ tu squal rót thập hiệp tế chấm mơ mơ tụng nhạc tổ nô ca tu thuê về kinh đồng bọn ăn hết chấm mơ là na kê mà kẹt tôn chỉ mùi rót hà ba máy đây chỉ rót hà ba đấy làm hà sao ạ phốm nếu mà rú bỏ cha nặng mà không bố rót hà chè phá nung nung thư ơi pro ăn pra pra luôn đi làm hà sao đó cha tại bởi vì mình ra thế à trao lũ chiết pra pro ăn thôi tục bụng mà nên ai bỏ ăn và thật ra cú viết tầm lăng ọc nhà nè ọc nhà ọc nhánh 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 đây ắt có nhánh thế à sao nhô khang cả tôi mà mẹ à sao nhô đi ọc nhà ọc nhánh mới tôi thế ắt có ọc nhánh đấy bạch biểu đi làm hot bong sơn vậy thằng nào nị mật rút là xe nô sẽ ít môi chừng mô sẽ ít to nị mật bong bổn không phải chỗ ca thì nia ở bạn muốn á ở lại tre thì mỗi cứ ca thì nia rướng ạ à, thập tay cứ roa ca cai phải cho bạn nia nia cứ thở té miền lại phò bị bong bầm chẳng cho bạn nó rồi thì cảm bán đi cho bạn bị cái đó rồi cho bạn chiết cho bạn bị cái đó rồi cho bạn ăn phải chiết bà bảo ăn mình lại phò sẽ lấy khá đấy ôi thì họ đã lấy dương cách vùng riêng ăn phải chiết làm mùi rồi là cách vùng riêng vùng này không ai dùn bà bảo ông ở đây bỏ thời gian đấy dồn cả mà nè thế nè bà ông chỉ để lại bỏ thời gian từ lời cho anh chuyện không ai trong ó mình cho anh đại chuyện này nè bà bảo ông mình lại bỏ thời gian mình dồn cả thì hay không cả này đều kỳ từ xây lại khăn tháp bà bảo ông à vào thẩm miên cho chết cứ miên và một loạt này thì ban đấy đầm nang bảo ông đại đây được ca tành tăng này ca tành tăng và thiên tử la ca phù chứ mình men lục ca ở hết chuyện nhẹ cho hạt lấy khá không nên chỉ đoạn tay xuống như thế thôi đi lúc mà đang chạy đoạn ba lúc đang xây thì đấy đi trong cuộc phun đại rô một số bay đã bay đạp điện mà đang phải chăng tới nứng cả xuống như thế thôi nâng đoạn tay cửa xuống như thế thôi đại đồng lúc ẩm nát lúc khi mình xuất cho hạt lấy khá không nên chỉ đoạn tay cửa xuống như thế thôi đi lúc mình xuất cho hạt lấy khá tay tăng tổ la ca cặp thiên tổ la ca cặp phú rất có vẻ rẻ nhá không nên chỉ không niêm chỉ sao mai chức này công phật sa này ông cha cấm mình mến không niêm chỉ đoạn tay cửa xuống dịch tự hóa mình mến không niêm chỉ cửa xuống dịch hóa thì chẳng dù ở mày mến cứ là ông cứ chia để mật rút đại trâu lai pro hoa sẽ lấy khá tôi lựa ai cả sao chẳng bắp cả tệ yốt ni ni pì ca thì ni tì pì rương bồ nạp hiệp tập đầy pro ông cứ chỉ nạp ra ca ca pì tập đầy ba pro ông mình toàn phải ca nó nát có mình ai phải ca chỉ buộc ông đây lục hôn sai ai phải ca rồi còn lục hôn mình ai phải ca con đây vô chỉ ca bán đi hay đấy phải ca thôi nó phải ca được buộc chứ bạn buồn đừng khỏi đi cái cung đã tu nhẹ phải ca được buộc đúng đi ta này anh ở hôm nay cung là cái chập này anh đã cúc đi cao này anh nơi thôi yên đi vô đoạn đấy nhẹ an thật khu này nhưng mà chuyên tu đi còn tay chỉ mơ trả lên thôi yên đi vô đoạn đấy nhẹ ạ thấy ai cái thứ trên tờ sổ nào cái kia đánh chập đây cái chặt chun chọp tu như ta đã cục
mình mến cái chấp mà mình dụ là đây đặt công ty dụ ở đây ở cái thương khâu đi tại chân là mua ông na chạy thương khâu nhưng chứ bộ ông chỉ đẹp và cá rướng tại tên bộ nạp hiệp tập đây rướng sống kiếm bộ ông thì bày cá thế này bộ ông thì này ấy mùi tiền tại thấy càng cao bộ. Thì này đó sẽ thị xe đây phía rõ bọc và chia bộ đoạn cứ chạy tên là cá và cá sống kia bác bộ ông mình lại bộ khóa xe lấy khá mình cho nơi chấm bộ mục đầm nàng đi ăn nát thầm mày hai đầm nàng đi thằng ông mình cho mà phát chất sống bọt sống bọt chấm phu mục bè mà ạc sạp tí bà rọt thả phía nó mình vô chỉ cả tí bà rọt thả phía mình vô chỉ cả bà này thằng này anh dùng rộp sớt phu rọt này anh dùng rộp sớt phu rọt vì bố ấy phu rọt thì nẹ bà cho nó này anh này anh mau dùng rộp sớt phu rọt đây này nhưng chẳng bà bè mà hạc sạp bằng phùm mà nâng bà rọt thả phía thầm mày ớt bàn ca mô khẹ chào bà rọt hạc sạp đầm nàng ai phu rọt khnông đây đại bà ông thì nia đó sớt xe đây phía bà bà chế phu rọt buồn mình cháu nhiệt bằng này chút buồn cả thì nia nó bằng lồn ơi ở mảnh mình thì nia đó sật sấy phía bố đoạn cứ bỏ ăn chỉ nhẹ cho chấm buồn mục đầm nàng đi hãy đại tượng tượng cho nào bong bong khét thô mì cái này nữa đại bị chạy thật bỏ ăn chỉ nhẹ thì nia bỏ ăn chỉ nhẹ mất rút mấy cái thì nia cát thà thì nia cát bố bỏ ăn chỉ nhận bỏ cả đó ở đâu có đạo một trầy bóng bồn mới đăng đấy một trầy na trong thôi chứ một trầy ấy trời thầy miến lại bỏ khó sở lê khá rồi bỏ bỏ ăn trời đó trời kì đầm nay cứ lại bỏ khó sở lê khá vì bỏ ăn nhưng mà trong trong thầm đại tử lưu có cầm rất cầm phu và cầm rất mê phu mê khung mình thầy ca bỏ ăn đi nằm trong bắp miên cứ tì cả đồ bật thiên đoạt sạp hiệp thiên bật sạp hiệp cả bật đồ nhũ đoàn trầy ấy chẳng ổn nâng cứ sát tại thấu ca xong bây tại đô bật thiên đoàn la ca cứ sát tại thấu ca bật ăn cứ chia nị mất rụp nực nông ca xong ra cha môn trầy nà nơi môn trầy nà môn trầy cầm phu nà nơi môn trầy cầm phu nà mình đừng bọn sạp bắt nị mất bọn chọn bàn ca bật trang bách mình chọn bàn đi ca bia trâu chiến chọn bàn từ bố ca bất cứ viên chỉ ca bất mình ca mà chọn bàn thì vì nơi chúng mới dương chỉ thò một chiếc ca bia vía để đặt chọn bàn có chọn bàn được cho chân luôn phía giả chắc nhầm sống chun đập buôn cả lương pi ca thì nia nâng và phân nâng được cho nên chọn đỏ lên là na trong tay tăng na trong đỏ đầm này là na trong ốc nhà ấy cứ chọn làm chọn đòi nó cứ bèm hà khát thì nhẹ tay tăng thỏ nó nhưng trong pro ông cứ chỉ để mất rút này khát tay tăng pro ông chỉ để mất rút này khát đòi chân đi hai thì khát thì nia nó cùng ai không ai bạch bạn luôn đồng nang ai cái phim chiết bong ổn bèm hà khát này mình làm ông này trong dương tàu rô pro ông trong ông này khát ai cái phim bong thô rô bốn rong cài lùm bàn chai thì nuôi sống chun pi được cho và mong bằng điện kỳ hai rồi thì đi trong mò mì mút mò bốn khung phải làm ní cứ là water club mà vật chưa khâm chỉ vật mui đặc trưng thuật châu mao ban kim bị đong thoát mao sầm rã vật này ban nội dụng đại tại lâu bạch cao át ca thời ban sắc hơi nực nỗ lực đo bạch ông tại lâu đi hào thả lục ôn có vấn đề tụ bình lục ôn ban thời ban sắc có phụ khiêm nơi đại mình bỏ bằng vật này chào đại cùng vật khâm ai ngày ta mau chưa bao buồn vật chưa khâm nè nằm ở đông sala và thom ở sắc xa chưa khâm mấy một bông phum biết bông phun trong mà rồi quạt đi nghe đi vì Google đã tha bắt hòm mà sọc ta chưa lắm đó là nhân sung sung phải chạy làm gì than ở bên để bông phun trong pha phèm mà hạt sạch dạng hỏi bông phun thôi đương kỳ dạng thì mùi mà ăn rọt hòm rồi nhỉ hãy ăn nó cứ bị chuẩn phục mùi bị bay buôn phàm phẩm mùi phẩm phơ phẩm bay đập mùi ai chỗ đó chùm phụ đập bay còn viên chạy tên nắng cùng bọc xa thò một người rô bè mà hạt sát khơi nhai hay đăng phá dạng mấy đài bọn thô rô bọn rộng trong phá bè ấn trâu riêng ông bị cả ta bằng cách bè ấn đôi chỉ bóng thả trong trong chế bác lan đó lại xa rôn cả trong thư dạng mấy tờ riêng bảo riêng trừ sợi bảo khai tờ hạt bảo ấy là đi bảo dương riêng trừ sợi thả ní cư chỉ tuôn đi rồi bọc bè ấn
nếu bây giờ bong ôn tàu riêng rồi xảy hai bong ôn ăn ở ngoài đau bà thầy mình chân riêng đàm bài dường riêng rồi xảy sân bọn tòa mốc đã đàm bài riêng cắt sọ dường thờ riêng rồi xảy sân rô ủng bà con mô chùm nuôn mày cắt sọ tích tự vô bà thay mà cắt sọ tự vô ăn nào mà cắt sọ tự vô trọng sơ nô mà cắt sọ hay cắt sọ vô à ê li vô à xây kế Eska là tờ vô mà cọ sật riêng cơ buôn hay ta riêng cơ buôn hay tăng tha ta dương thưa ấy thưa ấy ha bom ổn rương nát thì mùi để bom ổn mùi chẳng muốn cái thật xoay nhờ xe từ ở ra riêng từ sau đây thì ơ cái mến này từ sau đây ở bà ấy để cao cái mến từ sau đây mà ồ thì họ cho mùi mà chưa chạy thương mình bà cái mến rút môn này cao thưa thưa chạy thương mình vĩnh tích từ thư ấy là từ dọa chưa phụ dùng thứ chạy mình hắn không bằng chạy mình qua bắt mới nói vậy chưa chặt mình là tôi vẫn là dương ở bên tư giấy lịch từ thưa chưa chặt mình và vẫn phớ chào cho mình là ná mình đã mình riêng hôn ngày muốn khuyên nhận mình riêng hôn sợi khuyên mình nhận mình riêng hôn và bắn hết chẳng chưa đó vẫn phớ vẫn cả chỗ cha mấy sổ phía bong này đi lên cho mình là mình riêng hôn nó sổ phía cha đấy mình đã mình riêng hôn được chẳng phải nhường chẳng hẳn hai cho chưa phần bỏ qua thì họ chạp chấm bọn bọn khiếm khoan là chóng pháp âm phía rồi biếp thả khi miên là bỏ ấy để khi miên đủ bổ môn đê khi miên được xảy đầy xông bay tay thoa mà chiệt ô tì hò dương dây em phí cầm nát mà nụ chọn mê chỉ vật chmô bọc mê chỉ vật nhì à đủ bổ môn nó vì chỉ rụ bổn thoa mà chiệt bà mê chỉ vật chmô mê chỉ vật nhì mà chua khí tế mà ách bằng co phô tế mà ách bằng co quạt tế cô phô rồi bạc quạt phô hay qua năng về thời ca pê và liệp muốn khai đọc ngay đọc bây đi cho thôn phát ở trong tới tám à vây để viết rồi để khát không niêm chỉ mình mẹn muốn này mẹn té mình mẹn cài về mình đúc thế đấy chẳng về thời ca rụng muốn bảo vệ đây thoa mà chia tầng ngõ thời ca rụng muốn ra từ từ ca rẻ ra chăn từ ca rẻ sắp tới rụng muốn tầng ngõ rụng muốn thoa mà chia rụng muốn buổi tiết cứ mình đúc chỉ đẹp bóng cả ý sao nhung khơi nhà nua à rương nua cá bao đầu luôn anh rương ấy ăn mè nang cá bao đầu mà cá luôn anh rương ấy rồi khơi mà bỏ thứ đây trồng sốt thứ đây sao bong bồn trong prà prem hạ sạt tôi để riêng thứ đây nước không rót thòm một lần bong chi sườn hay bây giờ bong ôn tờ ăn thứ đây hay bong ôn đừng đang đặt thôi nhà mày thấy đi cứ chưa còn lưu phi giang bong tô rô bốn rong bong trong prà prem hạ sạt riêng rót thòm một lần hay bây nút bong đừng ăn cho bắp bèm hạ sát tiệt nọ nó không vang bên các bạn nhà bèm hạ sát tiệt họ an tâm khi bấm phát dùng cái phao hai sau khi bên chọn bàn buộc nhóm nâng bọ sải bàn to người người ta cao sắp làm bay nâng ngay ai chọn nó bông bốn từ từ nâng rồi khi ngày nay bàn bọ sải vì còn được thấm nó mong rồi thấm rồi nè cả bọ sải tìm mũi cứ từ từ nâng រដ្ឋធម្មនុញ្ញអនុវត្តយ៉ាងម៉េចទៅបើមន្ត្រីនឹងមានដឹកនាំនយោបាយអត់ចេះច្បាប់មន្ត្រីមន្ត្រីនឹងពលរដ្ឋភាគច្រើនអត់ចេះច្បាប់ពួកយើងបានស្រាយហើយនៅដើមម៉ោងទី2គឺបកស្រាយទាក់ទងនឹងចងល់ដែលបងលូនបានលើកឡើងថាព្រះមហាក្សត្រគឺជានិមិត្តរូបតែហេតុអីបានជាធានាទៅលើបូរណភាពទឹកដីផងសិទ្ធិសេរីភាពផងឡាអញ្ចឹងនេះជាការបកស្រាយពីនៃម៉ោងរដ្ឋធម្មនុញ្ញថ្ងៃនេះពួកយើងនឹងជួបគ្នានៅការផ្សាយម៉ោង5កន្លះ7កន្លះទាក់ទងមកពួកខ្ញុំបានបងប្អូនអាចតាម Telegram បើបងប្អូនចេះលេងកម្មវិធី Telegram ហ្នឹងគឺអាចទាក់ទងតាមលេខទូរស័ព្ទ0836231091 0983231091097លេខ8 23 91នេះបងប្អូនកម្មវិធី Telegram បើបងប្អូនចង់មានគាត់ណាប្រាប់កូនក្មួយថាជួយដាក់កម្មវិធី Telegram នៅទូរស័ព្ទដៃនេះកម្មវិធីដែលមានរូបដូចយើងបាត់យន្តហោះបងប្អូនដូចរូបយើងបាត់យន្តហោះបងខោះហ្នឹងហើយជាកម្មវិធី Telegram គាត់ណាបងប្អូនទាញយកមកដាក់ក្នុងទូរស័ព្ទដៃហើយគឺធ្វើការឲ្យបងប្អូនដាក់លេខទូរស័ព្ទណាដែលបងប្អូនប្រើហើយបង្កើតជា account នៅក្នុងនោះហើយអាចផ្ញើសារមកពួកខ្ញុំបានលេខ save លេខពួកខ្ញុំផងទៅវានឹងលោតសារនៅក្នុង Telegram
ca nhà Telegram là sao thì có chẳng ơi phục nhầm bàn tiêu lệch bóng ổn tục phù phê phục nhầm đa tam khai nguồn mùi nguồn mùi được có bóng ổn đăng thả phục nhầm đa khai na trong bàn thì ai kia xa được có nạp chuốc như xua nó không ca nạn nè phục nhầm kết thả bảo phần nâng cho thằng ngày nè vì vọt chờ khlầm nờ sọc mê một khai thụ bùng khu mùng xong kết thả bóng công ly.